SF Flora Tuuvla meeskonna kapten Ragnar Piir, kõigepealt palju õnne. Kas uskusite enne mängu ka, et selle Tartu Tammeka skalp on võimalik võtta? Jaa, kindlasti. Me teadsime, et me oleme tugevad. Ja oleme valmis mängima kõigi nagu preemiumiga olumiste meeskondadega, et kindlasti me teadsime, et me oleme võitnud. See mäng algas suhteliselt võrdselt ja võib-olla algul natuke Tammeka oli ikkagi teravam, et siis mingil hetkel saite kindlasti kontrolli enda vallusesse ja siis tulid juba ka väravad loogiliselt. No esimesed 30 minutit tegelikult me olime väga hästi tegelikult mängisime, et tegelikult sõime alguses kohe mängu sisse ja nad tulid küll kõrge pressi, aga saime ilusti sellelt välja ja siis nad said kõrva, et tuleb algpoolt võtta. Et lõpp läks natukene rabedeks seal ja hakkasime kiirustama, et siis kui 2-0 oli, siis tuli see kramp korra sisse. Aga üldpilt nagu esimene pool oli kindlasti väga hea. Kui siin jah mõelda, et ega peale selle väravaga Tartul erilisi võimalusi täna ei olnud? Jah, no nende kõige ohtlikud olukorrad olidki nurgaleegist, kus siis üks ära ka tuliks. Aga mängust, ega neil nagu mingi kindel mänguplaani olnud, üritasid selle pikaga ja ega neil nagu mängust nagu väga momente ei tekinud. Et selles mõttes võib rahul olla kaitsetööga. Natuke tundus ka, et võib-olla tulid siia mütsiga lööma, et need põhimehed jäeti koju ja siis kui oldi kaotusseisus, siis läks mäng nende poolt juba väga närviliseks ja võib-olla see kohati inetuks. Jah, nägime ka protokolli, et mõned mehed jäid koju, aga ma ei oska öelda, võib-olla nad hoiavad siis premiumiks mehi, et juhu siis natuke alainsed, aga ei oska öelda. Aga jah, eks neil tuli kerge frustratsioon sisse lõppes. Kuidas enda mängu ja kaitseliiniga rahule jääb? No oleks taga null, saaks täitsa rahul olla, aga natukene mõned asjad seal just eriti teine poolega, et oleks võinud samamoodi hoida nagu esimene pool. Et just palliga mängimiseks kogus ära. Aga üldpiltud rahul on, et võitlus oli hea ja oleme kutunud rahul. Flora 2 nüüd 16 hulgas, mis siis järgmisena, kas tahaks veel mõnda Premium Liiga tiimi ammustada või siis oma mõne võistkonnaga mängida. Siin väga hea võimalus, et ka kasindusmeeskond kindlasti ja ka võibolla ka kolmat meeskond läheb edasi. No kindlasti ühe korra juba Tuuvla on jõudnud erandfinaali, et tahaks seda vähemalt seda sama saavutada. Siis üks Flora veel vaja edasi saada ja siis juba vaatama, et samm-sammult, et kõrgemale seda uhkama. Aitäh sulle! Aitäh!